Inaka. Hlekana Afrika-Dzonga, hlekana Mixrom Garalon FM na kuhlekanisa kolonga ngisela xitichi xorko namuntlha I Musumbunuku siku ra 27 ra n'hweti ya Mawuwana I Musumbunuku hetsela wa n'hweti leyiwani ya Mawuwana kasi ke nagona ko ya Afrika wa vulavula mina ni khalanga Pet Mathebula ni warisima wa Jimo xihlango maxingeritano wa xajana makulelo wa ndadadza ku amukela Mixrome kolonga ngisela xitichi xorkongo khoni ngisela ra Gauteng Mpumalanga North West Limpopo na we kuma ke audio streaming ya Mgaralo fm.co.za nagona ko Afrika wa vulavula uba kona Musumbunuku kufika ra mtlhanu muhumelerisi ncindani Eric Mabasa kasi ke ifama singa kusukusala sweswi kufika awara ya 2 nhlekani walu wa Xikwembu kunjani Mixrome kolonga ngisela kona ko hela ka vika wa ku ri njhani cancel va xipano xa swa risima cancel na mahungu ya misava ya awara ya 12 yan'wana mahungu ya ta va kona hi awara ya 1 nhlokomhaka hi hafu kupela awara ya 12 nhlekani walowo ni tshemba ku hela ka vhiki ka n'we a ku ri kahle lavo khandziya tibazi a va ri lavo khandziya tibazi hi ndlela yeleyo mativa mikama yin'wana ni le ku tivutiseni n'wina va mavandla ya tipolitiki ku ma swi vona ku swin'wana leswi swi endlaka ku mi nga swi voni ku mina vaseketeri kumbe mina vaseketeri hi leswa tibazi hi ku loko a mi nga tirhisi swa tibazi a mi ta kota ku swi vona ku mina vaseketeri kumbe mi hava ra ha vona a mi voni kwele Thohoyandou kwele a ku ri na tibazi to tala tin'wana ti rhwele va swikipa swo tshuka tin'wana ti rhwele va swikipa swa switshopani ti tele hikokwalaho ka yini ku fanele ku va na tibazi hi ku a ni ya mi to hayi te Thohoyandou namuntlha n'wina mi nga ku hala Thohoyandou tana kambe haya mi ndli swona se swi vula ku vanhu lavawani mi ni byela ku yini n'wina mi ni byela ku n'we mi lavaya vo va ku mi renta vanhu loko mi ya hala mi rhwala mi ya hala loko mi ya hala mi rhwala va ta ze va wa vana va vanhu mi kha mi ya hala na vona mi ya hala na vona mi a ni ta mi tshemba kumbe a ni ta mi bela mavoko sweswi ni ku hayi mi tirhile loko vanhu lavaya mi nga va rhwalanga hi tibazi havumbirhi ka n'wina hikokwalaho ka yini mi fanele mi rhwala vanhu mi va rhurhisa hala va ya hala mi rhurhisa hala va ya hala se mi ta swi tivisa ku yini ku kwalaha mi ye kona mina vaseketeri handle ka sweswo ne tirhali ta n'wehe ti fambe kahle havumbirhi ka toho loko ni kha ni ti vona ni ri le kule a ni ti vona ti famba kahle se n'we mi nga kusuhi mi ta byela 0860 00254 mi vone ti fambe njhani mi vone ti fambe kahle mi vone ti fambe kahle ke la ku ta twa n'wehe ku mi ri xiyimo xi njhani namuntlha hi lava ku bulanyana katsongo hi timhaka ta advocate Andre Johnson lava va nge haikho na kombela ka president ka ni chucheni se president va ku haikho mina hi ku ya hi section ti-section ti tete tiwaka hi vapeluka na va swimanimani kolomiya va ta hi byela very hi ku ya hi section ni twi nga ri ku na 39 kwalaha swi ku yinini very va pfumela president ku chuchekani advocate ku swi tikomba matirhelo ya aidaka ya pfuvapfuveke ngopfu mani ya pfuvapfuveke ngopfu hileswaku tatana Nkwini ka va tshami va swi vula laha tatana Mphokweni ka va tshami va swi vula va ku ku nga dlayiwi xiyenge loko vanhu va nga ri ku tirheni a ku sukeriwa va nga ri ku tirheni kambe a yi pfuvapfuveke ngopfu aidaka loko ku ve leswi nge le ku vulavuriweni hi advocate laha hi leswi hi faneleke hi landzelela swona a yi pfuvapfuveke ngopfu se i mhaka leyi kumbexana hi nga tsakela ku twa n'weko mi angula mi ku yini ka yona hi ndlela yaleyo tatana Nkwini ka hi ta bula na vona hi ta tlhela hi bula nakambe na mutivi wa nawu hi ta twa hikokwalaho ka yini va kombela va nga ti fambeli kokunene va swi kombela hi leri nge hi ku loko munhu swilo swi n'wi karharisile o longa mabutsa ya yena a ti fambela kumbe a swi fani na laya a ni tivi a hi mi twenini Mixro mina hi ti timhaka leti mi nga na tona mi twa konge ta hi vulavulanga hi tona a ni kha ni vona ka social media ni vona kumbe swiyenge swa mahungu swiyenge swa mabulu swa mahungu swiyenge swa mahungu swa mabulu ni kha ni vona matsalani general wa ANC a kha themendela executive mayor wa Vhembe a ku hayi wa tirha man executive mayor mina ni ku hayi impela loko ni languta ti-video leti ni ti vonaka na swi vona ku tirha ka executive mayor na swi vona sweswi kambe ni yo vilerisa hi xixin'we matsalani general mi ya va byela hi le ku ringeteni ka ku lwisana na timhaka ta ku vanhu va twa onge ti ka ha ri na xikhale xa vona hi ku beri vanhu ve le Venda
i vanhu va le venda kwe phela vemba hi le venda yi katsa na khale ka le Gazankulu se mi va lulamisa kwalano ku vanga ku vanhu va le venda veri executive mayor tirha kahle a ve nge vanhu va le Vhembe va ri executive mayor tirha kahle ma swi vona hikuva marito man'wana mi vula ku lava hala Collins cha vanhu va nga ri ku a ku nga ri Venda khale veri a va tirhi kahle executive mayor a hi swona se hi swi lulamisini sweleswo ku mina loko executive mayor hi ku ya hi leswi ni nge le ku swi voneni a va tikomba va thewukerile va ri ku tirheni kahle ni yima na n'wina matsalani general ni yima na n'we ngopfu kwalaho kambe la ni nga yimi na n'wina hi laha ka kumi ku a Venda 0860002543 nongona ka Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komandela hi mtweneni ku timhaka tingani kwala mi nga ningisela mi ri kona minjhani lambombela khensa swinene loko mi yingiserile leswaku mbhoni a kha a byi kuma ku a ku na laha hi nga yingiseriweku un'wana a kha ni byela tola ku ni ku yingisele hi Ravuntlhanu ni ri Mbhozini mina a ku ma ku tiva Mbhozini ku hi le kwihi hi le ku nga le ka xihahampfhuka lexiya a na ha la ku tlhelela ka xona 0860002543 i nomboro leyi tirhisaka mingiselo wa mina khensa swinene loko hi lombe ndleve banyana na vona va sungurile ku tlanga va tlanga namuntlha ku na ntlangu lowu nga ta va wu ri koho swa kavanyeta yin'wana mafambelo ya minongonoko na madyambu loko va kha va mi tisela ntlangu wolowo banyana va tlhelerile le a Morocco ku ya tlanga ka WAFCON kambe sweswo swin'wana swa leswi kumbexani hi nga ta swi twa ku ya amahlweni a tekeni loyi a ri muyingiseri wa hina wo sungula hlekani lowa Xikwembu hlekani a ni ku ni la ku teka muyingiseri a ri muyingiseri wa mina wo sungula nhlekani lowu kambe swi tikomba a ni tivi kambe swi nga endla ni kha ni ti vulavula ni ri na xenci na wo ku va ni kha ni vulavula ni ri nexe la un'wana ra hi ntambu kama ntshembi ku ya ntshembi 0860002543 i nomboro leyi tirhisaka mingiselo mina hi ku twi ku n'wangulo wa wehe wihi eka musumbunuku loyi hi nga ka wona loko hi kha hi languta eka timhaka leti ti ku koka ku rinoko hi ndlela yaleyo un'wana ku a kahle ngopfu mi twala kahle ngopfu a khensa swinene a hi ku twi mingiselo wa mina na n'wina vo kandziyisa rito a hi kandziyisa 3911 hi ndlela yoyoleyo hi ta bula na tatana Mphokunika hi hafu ku pela awara ya 12 ivi hi bula na Prof Dumisani Mabunda hi ta bula na vona hi 10 minute ku pela awara ya 13 lava hi ta va kha hi bula na vona hi kha hi languta timhaka ta Advocate Andrew Johnson ku n'wameri yini hi toho va hoxe thawula ni tshemba mina n'wangulo ka mhaka yoyoleyo ni nga si teka riqingho rero mingiselo me ni pfumelele ni sungula no hundza hi laha hi ta yisa mahlweni handle ka leswi Ungayelelesi eka Afrika wa vulavula vuthata aveventisi loko va lengwa lo famba a ti soka ta balekela kwini mara ndaleta va ri kona tikweni a ta va yi chavisa ngopfu hikuva va land bank va hi nyikile ti-loan va endle yini va ku hi va ni mapurasi hi teka hi xava ti-bands instead of xava tideredere swa ya ku ta humelela sweswo a va hi nyikanga va hi nyikile aveventisi va hi nyikile va land bank mali va ku hi endle tipurasi ya kwihi mapurasi ya kona a ko xaviwe ti-bands ku fambiwa hi toho that's why ni ku mukharadeli ya leswi a nga endlela so u hi endlele mhaka leyikulu eSouth Africa loko va na manita vuthet loko va na 10 loko la ka mfumo va na 10 wa ku fana na Mandela tiko ra ya ta ri ekule ngopfu lava va vulavurile va ku South Africa yi ni mali Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komandlela nongana ku Afrika wa vulavula ka xitichi lexi hi kona kwala mingiselo me ko vana van'wana va pfa ku va tlela ntirhweni se loko va tlele ntirhweni swi endla ku loko n'we hi fonela tifoni ta hina ti nga ngheni kona la mi lavaka kona se va phaphamisiwile sweswiwani hiko va lulamisa hi khomeli mingiselo wa mina kambe hi ta ringeta ku tiyisisa ku lava tlelaka ntirhweni va nga ha tleli ku na hina hi lwa na vanhu vo ka va nga lavi ku tirha laha handle laha se loko tlhe ku va na vanhu va hi kavanyetaka ntirho wa hina
ni ta swi hundzisa ni swi hundzisela ka mufambisi wa minongonoko va swi hundzisa ka vanhu lava khumbekaka ku swi ta kota ku lulamisiwa hi nga havi na xona xiphiqo lexiwani nkarhi lowu taka kambe sweswi a hi twi wena ku ri yini mingisero wa mina nhlekani 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lone FM ku na vanhu lava kha va fona loko va kha va rila va ku tifoni a ti le ku hlamuriweni se a ko va na un'wana a nga ndlangi ntirho wa yena se sweswiwani xi fikile xipano hikuva ku phaphara va swi vona ku heyi a va fane va ndle swin'wana se a hi yeneni mahlweni a hi ri tirhiseni swi ri tshamisekile 0860002543 nongonoko eAfrika wa vulavula ka Munghana Lone FM ni mi byerile ku ri namuntlha hi ta langutana na timhaka ta ku mi fambe njhani kwale tirhalini leya mi ri koho lava ku ta twa ku hi ku ya hi n'wehe mi fambe njhani hina loko hi ri kula hi vona swi famba kahle kambe ho vula ku tibazi leti ti tataku mapatu leti ta hi dlaya ku ti hala na hala na hala na so ndzi nga ri ti-crowd ta ku mo renta loko a swi nga ri swona hikokwalaho ka yini loko mi ya ka Mzilela mi nga tshiki vanhu va ka Mzilela ku va vo va taka ma vo maka kona tolo tirhali tona ti fambi kahle kambe lexi a xi vonaka ku ri ku vanhu vo tala va ta hi tibazi ka matlhelo hinkwawo hi ni ndhawu hi lowu n'wana mi yingiseri ni hlekani hlekani vothetavanyiseri mpfukile papa mina hi pfukile minjhani n'we a hlayisekile a ni la ku nghena ka man'wana ya lava na mitshava nga updatile ka matlanga leyi lava se va nga hoxa na papila bophete ya ku loxe vona se swa ntirho swo loxe swi va karhalisile ene presidente va swi amukerile so mina ni ngeri no la ku tatwa ka nkulukumba Malema loyi a va veka tanihi a va fanisa tanihi madikizela ku Mandela leka a document a kha va sirhelela se timhaka va se ti yini hi xivumbeko xin'wanyana loko a swo koteka ku aka hlo a ta hi tato gene va n'wi veka ka sayitireki swimana luya swa tikomba ku leswi a chava swona ku va a humesa ntiyiso hala ka madlanga la a ku checheliwi marhongo ntiyiso wu hume hinkwawo botete kambe xivutiso ku ta va ku n'wina lexi xi mi tsakisaka ngopfu i yini kasi loko sweswi va hoxi thawula swa va susa ku va nga ha vi Winnie Mandela a swi va susi yesi swona ene hi la ku ta vona vo Winnie Mandela ku ri luya leswi vulaka swa ku ri a va phela Winnie Mandela a nga endlangi manyala yo fana na lama a nga ma endla ku luya a va fanisa na mani na Winnie Mandela kasi ku na leswi a swi tumbetiwa hi ku le ka ajo committee leyi a va yimelela ngopfu nkumalo namuntlha se hi leswi haya se swi hambani ngopfu na Winnie Mandela lebyi a byi vulavula kulukumba luya naswona na mina ene loko ni ta hetelela votiphethe i ku va ni ta swi fanisa na leswi ma hi vona hoyi leyi va tsutsumisaka yona vona gurutele ya vo Malema na lavan'wanya va nge impeachment na mi byela votiphethe ku le ku jahiweni ku ri loko va lwela impeachment a vulaka na yona ku na swo tala leswi swi nga ta va khumba eka madlanga vanhu valavo se va sure ku ri loko vo endla impeachment yi pasa ani madlanga a nge yi mahlweni ku ri tanihiloko ta va yi fomo hi president hi leswi va nga le ku chaveni ka swona va yisela vanhu ene hambiloko va endlile ku vula ntivo vodcast a va nga n'wi impeach nkulukumba luya hi ku na vona lava nga le ka panel liya va swi vona kahle ku ri loko vo yima na ku ri va lava impeachiwa la manyala hinkwawo lama ma fanele ma nga ri vanhu ku tiko ri ya mahlweni a swi nga endleki u koma vodcast Lembe papa na khensa swinene tlhelo leri mi nga ta na rona tsundzukani mavonelo ya tshama yi ri mavonelo ya n'we ku nga ri ya hina tanihi vahaxi hambi ku ri xitichi kumbe nhlangano wa vahaxi hi ndlela yeleyo sa hi ku twimingiso ra mina nomboro i 0860 002543 kandziyisa rito hi twa ku u ri yini ka 0657443911 a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani nhlekani botata a he buti wa mina minjhani botata hi pfukele hi nga vona buti
Porque ni fona hi ku twa mbilu ku vava mani ni na problem mayelana na titixele giyani xa maphorisa. ya Ku na munhu loyi stepfather lexi xi nga pfinya n'wana wa nsati loyi a hanyaka na yena. Se loko a hetelele a n'wi pfinyini a khomiwini i kume bail mhisa loyi i humile i le handle sweswi. Veteri wa huma i ya a Dzanini ya tshama ka Nkowankowa so mara va n'wi xavele xitanti ka xikukwana i tshama ka xikukwana. A ni swi tivi ku loyi wa xaka ra mina loyi va n'wi phutisa kumbe va n'wi endle yini va tlhelelanini va tshama swin'we kwalaya ka xikukwana ene mhisa loyi u humele handle hi bail so ene n'wana loyi i tekiwini i le ka ti-social worker a Giyani. So sweswi xikolo a xi pfarini n'wana luya ingaku a lava ku vona mhana yena and mhana yena i tlhelelane na mhisa luya ende loko ku va ku kumeke bail i kume bail mhisa luya a huma hi bail ku na buti wa yena laha nga va na nhlohlotelo wa loyara so buti wa yena wa loyara loyi a nga va na nhlohlotelo i tshama a tibuma loyi mabyaleni ku ya i humile mani i kona i le handle so a ni swi tivi ku va controla loyi wa ningo wa xaka ra mina va controla na n'wana ene swi abuser na n'wana loyi a ni swi tivi ku va lava munhu a ya na bail a ya dilana na mihisa loyi kumbe a tlhelela kwale court ni ya vutisa ku why loyi a humile kumbe ku humelela yini. hiyo mhaka swi hoxeka kwalaho ka loko mi sungula mi ku maphorisa va helela kwalaho ka ku khoma loko va ze va khoma se swa hi hundza swa ha ri swa va brigade a ni chuwini ku miri swi khumba va brigadiers rakwana va khoma lava vo khoma ivi loko se va khomini va yisa ka xiyenge xa vuchuchisi hi xona xi fika ku xi teka xiboho xa ku case xa yi halata kumbe xi yisa mahlweni. Mara a hi langutiseni vutomi bya n'wana sweswi loko n'wana a fanele a vona mhana ya yena a ri na mihisa loyi a ri ku n'wi pfinyeni for malembe mambirhi. So sweswi munhu a endla ene mhana yena se na yena mhana yena se yi n'wi rivalerile. Nqondo ya ha tirhi kahle. Swa hluphanyana hi ku ni koka beyila ni n'wi landza kunene kumbe va ni swi endlisa ku yini kahle kumbe lexi hluphaku i ku loko va nyikiwa bail vete yini kumbe hi ku leswi vulaka ku va tlule milawu ya bail ene va le handle sweswi loko va tlule milawu ya bail swi vula ku mina lunghelo n'wina ra ku yimayima mi ya ka mi nga ya emaphoriseni sweswiwani mi pfuka mi ku lowa o kambe siva ra n'wina kumbe sweswo nuna wa xaka ra se nuna wa xaka ra n'wina maya maphorisa mi ku nuna wa xaka ra mina i tikomba kha tlula milawu ya bail kumbe swipimelo swa bail a swi te a tshama a kule na la ku nga na n'wana loyi loko ni a fika ku we i nghena kwihi ku i munhu wa mina hiya ma swi vona se hi laha swi fikaka swi hluphaka hi laha swi fikaka swi hlupha kona mara a na mhaka na nuna kumbe nsati mi na mhaka na n'wana ku n'wana rihanyo ra n'wana mara a ni ngo problem xiphiqo hi lexi na mi twa ku mina xiphiqo xa n'wana xi rihanyo ra n'wana kambe laha nga kusuhi na yena n'wana loyi i mhana yena masivoni va ta lava ku twisisa ku n'wina mi vilela mi ri le kule ha mi twa kambe mhana yena i ri yini kumbe ba yena i ri yini n'wana loyi ni ri loyara ni ku ya i ta huma va nge n'wi endli nchumu na wa u tirhi ka mina ni connected xiphiqo xexo makwa kambe ni mi twi tlhelo rero ni mi twi tlhelo mina ni tiva ku liya no ni mi twi i xiyimo xo tika xexo vutomini kambe lexi xi vavaka ku tlula na mpimo i ku loko a ku ri maphorisa sweswi a hi swi tiva ku hi ya ka rikhotso va ta hi byela ku hi ni ndhava va tshika xigevenga se sweswi ku nga xiyenge xa vuchuchisi a na ha swi tivi hi fanele hi ya ka mani kambe i yin'wani mhaka leyi nga ta yi languta ku ya mahlweni a hi tweni ku manga misava awara ya n'we ya ta va yimise kwini kusuka kwalano hi bula na tatana Nkwenika i nhlekani ntiyiso mingisero munghana lonene FM nangona ko eAfrika wa vulavula laha le ka munghana lonene FM makombandela la ta ku nyika nkarhi hi bula hi timhaka leti ta advocate Andre Johnson lava ngele ku nyikela mbhoni leyi aka commission ya madlanga lava tlhandlaka mbirhi va nga hetelela va kombela ku va chunchiwa ivi na president va pfumela
loko ni kha ni bolana matsalani general wa ipusa siku rin'wana laha veteri ku ya hi vona vete IDAC i xiyenge xa kahle ngopfu lexi nge le ku tirheni swinene kambe xi nga fi hikokwalaho ka loko ku ve munhu un'wana a nge le ku fambeni kahle kambe loko me ni va yingisele kahle tatana nkwini ka lava ni nga na volayinini la a ni twa ongeti museketeri-nkulu wa advocate Andre Johnson ni ta twa hi vona namuntlha ku himpela museketeri wa vona kumbe museketeri wa IDAC ke nako loko xiyimo xi te tani se hi yisa ku yini mahlweni tatana nkwini kahle ka ehlekani Butpet na le ka vayingiseri va muganga lonene a khensa swinene loko mi ti nyike nkarhi a hi nga mi hlwerisi na swi twa ku laha mi nga kona ku busy ngopfu kambe hi le xiyimo murhangeri wa IDAC ve ri va kombela ka president ku va chuchiwa president va pfumelile n'wina mi ri yini no a ku nga ri na yin'wana ndlela mi ta tsundzuka Butpet ku advocate Johnson a ngo sungula ku vulavuriweni na loko a ri advocate a ku vulavula swo tala hi yena so sweswiwani i le ka madlanga commission ma yi tiva ku yi njhani yi tsutsumela vona va nga fika va na vona va kumeka va kha va kombela ku rivaleriwa ka leswi va nga swi endla hi ntirho wa vona so leswi i swilo swa kahle swinene hikuva organization yi kulukumba ku tlula munhu mi vurisile Butpet loko mo ku hi ze hi va lava mhaka leyiwani ivi ku lava va kumekaka va nga fambi swona a ku ve vona lava panisiwaka tani ku panisa organization because IDAC yi rima ndzima yi kulukumba ngopfu loko hi ta ka timhaka ta ku lavisisa vugevenga lebyi byi nga complex swinene ngopfu lebyi bya corruption lebyi humelaka etikweni ra hina se loko xiyimo xi te tani xi nyika xifaniso xa njhani ka lava va ri ku hluphekeni ku nyika hi ku vanhu va le ku hluphekeni va hluphekisiwa ivi ndzhaku ka nkarhi munhu a tata ku na tisola leswi ni nga ni ndle xihoxo hi byo vutomi bya kona lebyi vutomi byo vava swinene Butpet that's why ku fanele ku va na vanhu vo fana na lava va lwisaka vugevenga lebyi fanaka na lebyiwani byi endla ku hi va tirha mfumo va kha va kumbe ku tshikeleriwa hi van'watipolitiki because a vo swi endla ntsena swilo leswi swi nyika na vusiwana loko mo va vona Butpet hambi u ri na ntivo kumbe ntokoto wo karhi a wa ha swi koti ku i endla leswi i nga swi dyondzela i fanele i endla leswi vanhu vo ka va nga swi dyondzelangiki va ku byelaka swa ku swi endla ende loko munhu a twaka ku vava hi siku hi yena loyi a endlisiwaka swilo swo ka byo ka byi nga kahle so Afrika-Dzonga ri fanele ri yima hi milenge ya rona constitution ya hina tiko ra hina hi fanele swi tiva ku i ncini lexi hi fanele ku xi endla loko va tshamaka aka tiofisi ta mfumo va endla swidyoho swo fana leswi swi vonaka se loko xiyimo xi te tani tatana Nkonika mi vona ongeti hi fanele hi endlisa ku yini ni le ku tivutiseni ku vanhu vo fana na va lieutenant general Khumalo na mhani luya ku nga hehliwa ku i lo tekiwa a ri matsalani a le ku xavisiwaka timovha sweswi a swa kutani va vavisekile phela miehleketini hala tlhelo munhu a fika ku hayi ni khomeleni ma swi vona ku tshika ka vo ntirho swi ololoxa mintlhontlho leya vanhu lava va nga hlangana na yona kumbe miri yini hi xiyimo xa muxakari ma vona ku hi swona swi vavaka swinene leswiwani Butpet because va onhele vanhu vutomi vanhu lava va onhele vanhu vutomi hambileswi madlanga commission a nga na matimba ku lulamisa swilo swin'wanyana leswi fana leswi va fambaka sweswiwani swi nge clear swilo leswi nga le amabyongweni ya vona hi mhaka ya leswi endlaka hi vatirhela mfumo so and problem a yi helangi Butpet ni mi twile ro sungula nyana mi vulavulanyana timhaka ta vuchuchisa tikweni ra ka hina vuchuchisi sweswiwani vanhu lava va tirhaka mitirho ya kahle ngopfu swinene ku fana lava ti-investigative directorate va kona vanhu va nga laha handle na vona ngo sukumetiwa va tshamisa sweswiya and van'wanyana va vona va tshama va vulavula leswi va ku hambi wo hi susa na ntokoto loko hi nga na wona ntokoto loyi hi nga na wona a nga kona munhu loyi a nga ta tshama ka ndhawu liya mhaka ya IDAC i xiyenge lexi a xi ri kona lexi mi xi tivaka xa khale na khale va nge i DSO ivi vanhu va kona va hamba van'wanyana va yisiwa kun'wana van'wana va yisiwa lomu va yisiwa koho va ha ri kona vanhu lavaya mpfhuka xi akiwa xiyenge lexiya ni nhloko sweswiwani ku nga va ku ri
Johnson a nga va ri wa vumbirhi kumbe wa vunharhu ende i nkarhinyana wutsongo xifomo so a ho tiva ku litigate swi ta va vuyisela nchumu a hi tivi ku va ta vuyeriwa hi yini ka swona kambe ni ri la na vona muhaxi swinene ende ni le ku tivutiseni ku kasi kumbexani mi nga mi swi tiva hi ntokoto wa n'wina ku a mi ri koho a maphoriseni a mi ri koho ka mihlangano ya vatirhi ku sukusela khale kahle hi fika njhani ka swiyimo swa ku ongeti ku pfa ku thoriwa na vanhu lava va nga swi kotiki kumbe va nga swi tiviki ku va ya tirha yini ngopfungopfu loko ni kha ni yingisela vona advocate ma swi twa ku a to dya muhwani le ka IDEC leyi ku ri na murhangeri se xivutiso kasi ku thola se wa ku yini mi ri koho n'wina ti-union mi kha mi observer hi masiku ni minkarhi hina observer observer mi ta tsundzuka case ya general luya a nga thoriwa huma lomu kona a ta ka xiyenge xa maphorisa a ya kumiwa a va n'wi nyika position ya vumbirhi a henhla le swi vula ku kusuka ka yena a fanele va national commission loko swi koteka hi lwisile mhaka yaleyo mara tsundzukani leswi vurhangeri byo fana na bya IDEC byi hlawurekile i vurhangeri byo hlaleka swinene vanhu lava nga na matimba wo hira vanhu lava ku yingile ku voneni lawa ku ni le ku voneni vanhu vo tala tatana Nkwinika sweswinyana ni vone chief wa timhaka ta maphorisa loko ni nga hoxisi a ekurhuleni na vo va tlhelele ntirhweni i van'wani va lava va yimisiwe tlhelo hi mhaka ku swilo swi le ku fambeni kahle swi ndli nga ri hi vo va nga hoxa ku ve lava va hoxaku hi va lava va yimisaka ntirhweni swi swa muxaka woluwa hi lava ku mi tshemba tanihi maphorisa hi mi tshemba njhani loko ve vanhu vo pfumala nandzu hi vo va nga ta xanisiwa lava va nandzu ku va vo va tiphinako i xiyimo i environment leyi hi tikumaka hi kha hi hanya ka yona a yi pfumeli vanhu lava nga na ntiyiso environment leyiwani loko u ri na ntiyiso a wu ri vonanga laha ko va na vanhu lava va ngo hiriwa ku ta tirhana na vanhu lava va nga na ntiyiso so a swi kamarisi loko mi swi vona swi ta swi humelela futhi madlanga yi nga endla ku vanhu vaakatiko va pfuleka matihlo swilo leswiwani swi ta swi humelela ku na siku vanhu va kha va vulavula hi swona mo twa kunene ntsena ku luya va hlongurile swi ta swiwani hi tiko ri swi twaku ku vanhu va hlonguriwa va nga endlangi nchumu vanhu va panichiwa hi vakulukumba lava hina hi va tshembaka national commission of maphorisa fanele a tshembiwa vo Mkhwanazi hala ka metro Eastern Metro Police Department va fanele va tshembiwa i vanhu lava vanhu hinkwerhu ka hina hi fanele ku hi va hlonipha loko hi kha hi tirha so loko va endla leswi va swi endlaka ku swi endla na vaakatiko va nga swi koti ku respecta department leti va yi representaka un'wana i ri ni mi vutisa ku a ni mhani ku ni hetile tatana Nkwinika kambe un'wana i ri ni mi vutisa ku loko mi ku vulavuriwa hi timhaka ta ad hoc committee a mi swi lavile na n'wina ku ya ivi na hala tlhelo va yili bona advocate Andre Johnson va tshembisi I mean va hetelela va ndhundhuzeriwa va fananisiwa na va Winnie Mandela i cini xi nga endlaku mi nga yi na swoho loko mi languta leswi nga endleka mi vona mi tisola ku va mi nga yangi Butphethe hi mhaka ya mina na swi rhandza leswaku vaakatiko lava va yingisa ngopfungopfu vanghana lavanene va swi tiva leswaku hi ti 4 ta August next week hi Monday mina ni ta va ni kha ni humelela a High Court ya la Pitori sweswiwani ni nga kwala mitwa ku ri na huwo ni le ku 7 ka lava xiphorisa maphepha ya vona ku hi ya hlangana laha loko ni heta laha ni xoko leswaku loko munhu a huma laha Pitori a High Court ni ta swi kota ku ya ka Madlanga na loko ni nga yangi ni xoko ni ta va ni kwe leswi ni swi rilelaku mali so na ni tirhisa ti-department letiwani kahle kambe loko ku wa fika nkarhi na mina ku ni ya humelela laha ni ya humelela mali na mi twa Nkwinika khensa swinene hi ta twa ku hi ti 4 ku ndleka yini loko mi ri a High Court kambe hambiswiritani khenseli nkarhi wa n'wina tatana Nkwinika Cancel Butphethe inkom valavo matsalani wa ipusa tatana Mpho Nkwinika matsalani general kambe ke na vo va wela ka sweswi swa ku pfuvapfuviwa va hetelela va susiwa
a ntirhweni ivi swi hetelela swi languteka ongeti hi sweswiya swa ku loko i khindla swinene wa famba loko i ndla leswi swi fambelanaka na valava va nga ku fambiseni wa tshama ma vo mhaka ko swi swa mhlakolo hi swo swi nga hetelela swi hi fikisa laha hi nga kona namuntlha ku hetelela ku va na khomixini ya madlanga matitwelo ya n'we hi wahi eka mhaka leyi nge le ku buleni hi yona nhlekani lowu 0860002543 advocate Andrew Johnson veri ni kombela ku mi ni pfumelela president ku ni hambana na swona swilo swa n'wina leswi swa vurhangeri bya IDAC ivi na president a va zangi va hlwela mani n'wina mataku xa namuntlha sa ku hume xitatumente xi komba ku hayi ha pfumela hi ku ya hi section hambi section 30 mani kambe va ta hi pfuna tatana kumbe professor Mavunda loko hi bula na vona kambe sweswi a hi twi wena ku hi ri yini un'wana mi yingiserile nhlekani Ahee minjhani? boto mina hi pfukile hi ngo vona Hi pfukile. a khensa n'wina mi ri timhaka tingani Mina ku hlamula ka leya Andrew Johnson ne. Ya ku vana va endle i resignation letter va yi sendela president. Leswiwa hi Botpet ne. Hi ri tiko hi fe hi swi tekela nhlokweni mhaka ku swilo swa politiki swi le ku hi onheleni ngopfu la South Africa tiko ra hina loko mi ri vona ri so i tipolitiki nangutani Andrew Johnson va ye eka ad hoc committee ne loko va suka le a va kha va themenderiwa va ku va tirhe ngopfu swilo leswi vo va nga swi endla swi kahle ngopfu so mara loko va ya hala ka madlanga swilo swi ka swi onhaka swi hi vuyisa kwini na i ku vanhu lava va ri le ka ad hoc committee a va qualify ku va va endla swilo leswi a va kha va swi endla mastwisisa vona i va tipolitiki swilo leswi a va ri ku swindleni a hi swilo swa vona that's why mi kuma ku leyi va tirhe kahle loko va ya hala ka vanhu lava va tirhaka hi swo straight swilo swi ka swi onhaka swi humela rivaleni ku hayi ku na swilo swo ka swi nga ri kahle swo tala va nga swi endla so la tikweni ra hina hi le ku controliweni ngopfu hi le ku endleriwe ka ti-decision hi van'watipolitiki lava va endlelaka ti-decision leti a va swi tivi swilo sweswo va nga ku swindleni mhaka ku xo sungula a va na experience a va swi dyondzelangi ni nga mi byela Botpet ni kuma vo loko sweswi hi ya ka tikhansela ni vanhu lava tikhansela a vo nominatiwa hikuva hi ku ya na hi ti-qualification va languta ku loyi na grade 12 loyi a nga na grade 12 mi ta swi vona a heta ku loko se heta ku vota swilo swi famba kahle ti-service delivery ti va kahle se munhu sweswi ya votela munhu wa kha nga swi tivi swilo leswi ya n'wana a nga swi koti no tsala email mara ya n'wi votela se hi ku khansela a wu nge vi mukhanselara kwa vona swi vula ku n'we mi le ku fambeleni ko halaya se mavandla malama ma swi vonini that's why loko mo languta loko no ka ni nga swi tivi mara loko mo languta mi nga kuma ku i DA yi famba ku hi ndlela yaleyo that's why na president va vulini va ku la ku fuma ku DA swilo swi famba kahle ni nga mi byela mila ni nga koho sweswiwa ku fuma ANC khansela wa koho hi lo za hi ti lunghisela gezi hi hexe hi onhakele gezi since last year November hi tshama hi ku khansela le kundleni a nga le ka nchumu khansela hi fona ku va odinti transform kasi loko hi suka straight ya ka city power se va hi byela information hi sungula ku ndla swilo hinkwaswo hi mi byela ku sweswi hi na gezi ma swi vona loko hi yimela swilo leswa tikhansela swa tipolitiki ne swi ta hi onhela ngopfu la tikweni Botpet se n'wina sweswiwani n'wina loko mi famba sweswi mingisero wa mina mi ri yini hi Man Johnson mi ri va famba kumbe ku fanele ku lavisisiwa ku hundza leswi va nga le ku swi vuleni voho loko ku ri ka va famba a va fambi mara voho ku feke ku va na case leyi pfuriwaka hi Botpet a ni tirha a IPD ne laha a IPD case loko yi pfuriwa police station case munhu a nga a pfula case na swi tiva vo va tirha ku hambana na IPD mara ni ku na procedure ku case loko yi za yi fika laha yi fe yi ta so mara vo leswi va nga swi endla swi hume endleleni ngopfu hi Botpet swi na ti-procedure swilo leswa ti-case ka mintirho leyiwa yi na procedure case yi famba ntiyiso ngopfu sweswo hi ku yo fana na vona a ku ri leswi va swi vitana section 27 hi yo yi pfula milandzu laya loko yi nga tisangi swona hi yo mhaka va hetelele va vutisa kasi n'wina i nga ri se milo ya mi ya hlota section 27 ku ve section 27 hi yo yi fanele yi teka n'wina ni mi tweli vutwa vene khenseni tlhelo rero
Dimitri boto mina khensa swinene 0860002543 khumembiri timineta hi sepa awara ya khumenharhu nongonoko afrika wa vulavula ya ha ya mahlweni kusuka laha a studio 1 ile masingita mo again nhlekani lowu wa xikwembu n'wina mi ri yini ke a hi amukeleni n'wana mingiseri lowu nhlekani inhlikani khalanga na vayingiseri vutomi hi byi twini la khumba yaleyi ya IDEC ya mina a ni ta va khensisa manana Johnson ka leswi va nga swi endla at least ka integrity ya vona a hinkwaswo leswi nga lahleka onge van'wani va swirho swa vurhangeri va nga dyondza ka vona loko va vona swilo va nga swi fambisanga kahle va vhela va seva mali ya tiko hi ku ya hansi ni le henhla hi ti-commission va vhela va resigna hi voxe at least ku na swin'wana leswi swa kahle va nga humaka na swona hikwalaho ka xiyimo lexi kambe lexi ni nga xingetelaka i ku sweswi va nga swi vona va tshika hi voxe lexin'wana xa vumbirhi va nga xi endlaka xa kahle i ku vhe va ya boxa hinkwaswo leswi va swi tivaka leswi swi nga fambisiwangiki kahle va nga yimeli va commission va va ntlhontlha hikuva xiphiqo xa vona ingaku va kota ku vulavula ntiyiso ntsena loko se va tlhontlhiwini loko mi fanele mi va tlhogonyotela ku va mi humesa ntiyiso loko ni karhi ni landzelela commission leyi hi ku ya hi munhu loyi a va fanekele ku ri munhu loyi swin'wana swa swilo a swi volontiyaraka hi yexe a ku na leswi na leswi na leswi ni swi tivaka so vona ingaku lava nga eka xiyimo xa kona va ha ri ku sirheleleleni ka swin'wana swa manyala kumbe leswin'wana swi nga fambisiwangiki kahle leswi a swi ri ku endlekeni laha ka ntshamo lowu hi wu vonaka wa mahlanga so hi loko xin'wana xa vumbirhi va ngo endla sweswo kambe xin'wana ni nga xi vulaka leswi ni swi fanisa na leswi a swi endliwa hi vamhani khale ni tivi ku va ha swi nga na loko tamatisi ri bole tlhelo ra hala va tsema va susa laya evile rin'wana va ri chela xixeveni ni twa ingaku swa ha fana loko tamatisi ri borile a ri cukumetiwi hinkwaro ku nga tsemiwi laya va hleketa ku nga ku hi kona ku nga bola kona so laha ni twa ingaku swi nge pfuni ngopfu nchumu ku va loko ku susiwa mhani lava ma swi vona swin'wana loko mi karhi mi yingisela ku swin'wana va nga swi tivi swilo swo endliwa va nyikiwa maphepha va sayinisiwa van'wana va nga sayini na yini so swi tikomba ingaku vona laha vo lo hundzuka xitlhavelo ku nga va ku ri na vanhu lava nga ku tirhisiweni laha ndzeni so ni twa onge kusuka ka vona swi nga va swi nga ololoxangi xiphiqo lexi hi nga na xona loko hi karhi hi yingisela hi swilo leswi fambisaka swona eka ntshamo lowu wa commission na ku ya hi vumbhoni lebyi va byi hlamuselaka loko mi kha mi vula mikutani ka vula na mi ni vurile kwala mingiseri ku swi vonaka ku loko yingisela vumbhoni lebyi wa swi vona ku ongeti a to dya muhwani le ka aida kun'wana na n'wana wo tindlela kambe xivutiso ku ta va ku loko n'wina mi kha mi languta ku na vanhu lava va nga va ku va kha va tirhisiwa a swi vuli ku kumbexani loko tisiwa murhangeri loyi a landzelerisaka swilo swin'wana swi nga huma ku fana na laha ka Madlanga commission ku nga tisiwa vanhu lava landzelerisaka swilo swin'wana leswi swi nga tsandza ad hoc swi le ku humeni la khalanga swi fanele ku ya yisa nyimpfu ka timhisi ku na timhisi laha a yi nge lungi yi ri yexe so loyi a nga ta ya i ta va a ri nyimpfu exikarhi ka timhisi va ta n'wi banyengeta i ta phorhiwa so ku va yisa munhu swi nge ololoxi ku la ku ololoxiwa kusuka le hansi le van'wani va susiwa va yisiwa kun'wana va lavisisiwa lava nga na milandzu va suka handle ka swona a nga ta ya kwalayani a nga tlhaveli dyambu khalanga swi fana na loko hambi xa fambela na xikombiso xexiwa mi ya eka nkosi wa munhu loyi a pumbiwa vuloyi ivi mi twa vana va yima va ku hi dyondze swo tala ngopfu kusuka ka mutswari mi mi swi vona ku laha yi nge chahi sweswi so hi leswi swi nga xiswona khalanga Victor famba ni mi tweet famba ni mi tweet Victor mina kesa swinene 0860002543 loko ku Afrika wa vulavula ile ka Munghana Lonene FM inkombo timinete ntsena a yi xeba awara ya 12 kunjani la thula mahashini kesi loko yingisele Munghana Lonene FM nhlekani lowu a hi ku tumingisela mina ku weta timhaka hi mayelana na mhaka leyi bulaka hi yo tiri yini n'wana mingiseri loyi nhlekani
hi mamukerile laha hi le ka Munghana Lonene FM, nomboro i 0860002543. a hi ku timingiselo mina ku n'wangulo wa wena wu ri yini eka mhaka leyi hi bulaka ha yona hi ndlela yoleyo. mi swi twile ku vele ku nyikeni vumbhoni advocate Andre Johnson laya va kha va kombisa ka timhaka ta matirhele ya voho hi ku hambanahambana ka mintirho ku ya laha yi fambaka ha kona. Kambe xivutiso ku ta va xixexa ku ri loko ku ve mintirho ya voho yi fambisa sweswi va yi hlamuserisaka xiswona, xana swi vula yini hi xiyenge hinkwaxo hi ku angarhela na leswi swi va ku swi languteriwile hi ndlela yeleyo. Khale ngopfu va kha va fananisiwe na manana Winnie Mandela, a va fananisiwa na manana Winnie Mandela ku kha ku langutiwe yini nakona loko xiyimo xi te tani ku yisiwa ku yini mahlweni. hi laha hi lava ku twa wena mingisero wa mina 0860002543 hi ndlela yeleyo. Un'wana mingisero loyi nhlekani hi mamukereni ka Munghana Lonene FM nhlekani swi tikomba kumbexani xiphiqo lexiya xi tlhele xi vuya nakambe. Kambe swin'wana leswi swi nga le mahungweni namuntlha i timhaka letiya ta ku va JSC va kha va kombela ku khale kumbe judge president wa le Eastern Cape a ku ndliwi swa n'wanchumu hi yehe. mi ta swi tsundzuka ku a ku ri na mhaka leya ku vulavuriwa ngopfu hi timhaka ta swihehlo swa timhaka ta ku xanisa hi tlhelo ra swa masangu. Kambe ta vuya hi ya mahlweni na yona mhaka yeleyo. a hi tekeni n'wana mingiseri loyi nhleka minjhani khalanga papa mina hi pfukile hi nga vona Johnson ni kuma ntunduka nkulukumba luya wa analyst la kuna khabali ya makula loko ni languta i xava phada ya che va Perumal na Andre Johnson ri va lowun'wana va lava i khale va karhi va na transfer share because that instruction ya ku va tikuma va khoma lona na sesinyano Mukhele i xleyi nga i xivero from ka president nako bisa lo nge Fidel Adams vanhu lava xavisaka eswidzidziharisi xa vumbirhi se va swi vona ku team leyi yi le ku onheni because ka leswi humelela rivaleni ku ri ne hi tikuma hi va hi khomiwile. Se ku va na plan leya through from the office of the minister va tirhisa this Fidel Adams ku va ta va those criminals ta va protected and i xi suka ka ku khoma ka Kate Matlala na vakati Shumile va swo yo inga va nga timhaka leti nga va kona because loko u languta ku Johnson a hlamusela ku ri Sesiduya a nga na ti-qualifications ye a karhi a ri head and va xala va fanele va tena information ya loko investigation ya va fanele va tema ku hi kume leswi na leswi se vo endla ku xin'wana xi ni karhataka i tlhela ku va swi kota ku va investigate va teka decision ye a karhi a ri head hamba va nga n'wi consultanga ve va ku fika eka va ku a sayine kunene va swi vona ku swi njhani na mito kambe a hi lunghiseni rito leriya ra mi nga ri tirhisa ra vanhu lava huma India ra vo tumbuluka India ku hi nga ha ri tirhisi ka xiyanimoya ri ta hi vangela swivulavula. Kambe hambi swi ri tano loko mi kha mi ya mahlweni mi kombisa timhaka ta ku kala matimba hi nga va hi fike njhani ka xiyimo xexolexo xa ku xiyenge lexi a xi languteriwa ku xi na vutihlamuleri byikulu byo tani hi IDAC ti dya muwani swi fika ku fika kwale henhla ni ma swi ku ri i thole hi mani ma vona ku fika kwale henhla loko a langutile a swi vona na yena va swi vona va koho vanhu lava tirhaka nkulukumba a ku hlamusela a hi sunguriseni loko mi ku swi sungula le henhla i thole hi mani mi vula yini? ni vula hi president a ni thole hi president se swi vula yini sweswo? hi vo va nga ku solution that's why ku mfumo wa tipolotiki a hi basiseni yaleyo miri loko ku thoriwe a ni anakeni hi nawu hi vo va tholaka. Se xivutiso lexi ni lavaka ku mi xi basisa i ku loko mi ku i thole hi president mi vula yini? ha swi tiva sweswo kambe n'wina mi lava ku fikelela yini? i xiya ku a tikuma a wela kwala ka nhlangano woluwavo because those are the members angeze a mentiona vito ra organization hi swo swi vangaku ku va na n'wina mi vula ku loko president va thola hi ku a ni twa i nga ri mi lava ku ta komba ku va tiva vugevenga n'wina mi vula ku va thola hi timhaka ta cadre deployment
exactly yeleyo ethe yo Oh, iba okay. ukulunga nchuma Okay. boteka wengwana advisor la still so fana ku mahlolo lama nga kola engelanzi ka Andre Johnson ya ri kola akuna xinga ku ka muthambe nchumu kambe swi nga famba hi ku langutani loko ku thoriwa twanani loko ku thoriwa manana Andre Johnson a va swi laveli ku nghena ka xitulu lexiya xi nga na tatana Mothibi a hi swona hi swona ivi president va swi vona ku hakho andaka loko komiti leyi te laha ku hava munhu loyi a nga ringanela ivi na vo president va ti lavela munhu un'wana a tlhela swi vula ku na vo president va swi vonini ku hi nga ri laha swi le ku fambeni swona se a swi vuli ku na sweswiwani loko ya thoriwa munhu ka cadre deployment yaleyo loko ku ri ku cadre deployment ya ta tsandza ku kuma munhu nene I don't lexi ni vava ngopfu loko ni yingisela karhi a testify lani vintu dyani n'wi langutile na ku a n'wi adyana nyana sweswi na swi vona ku munhu loyi in speed man ni ti vutisa ku va n'wi teke njhani ku a va murhangeri laha loko a hlamusela hi siku ive ka ti-scorpions nini ni ti vutisa ni ku ti-scorpions a xi performa kahle ku ri swi te njhani namuntlha a va hi ndlele kumbe i ku kula wa tibyela ku se i kurile kumbe ku humelela yini kumbe moya lowu khale wu ri kona mandisa kalani kumbe phela a ni kun'wana hi thoriwa hi maphepha experience Lona FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi yi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi Munghana Lonene FM makombandlela enhlekano butphat na Ncindana mani loko nghene ka leya mani Andre Johnson game leyi va yi tlangaku hi butphat ya borha swinene hi ku a vo resign phela loko ku ve a ku ri resignation a na va fanele va resign before swa madlanga before va kumeka ku va nga fambisi IDEC hi ndlela ya kahle se sweswi loko va ri guilty conscious hikuva va resignaku nkarhi lowu hinkwawo va nga resign inkomu butphat na vaxumi DP na muhumelerisi Ncindana ka timhaka ta ku resign ka Andre Johnson ni vona nga ri karhi na van'wani va nga tata kwala vikini ni sure ti ta nghena timbirhi ti-resignation ta van'wanyani kwala va lava ti-advocate so ku va resign mani loyi a yi tirhe ngopfu i chiche ngopfu xiyimo xa department leya IDEC so a rezi loko ri ku na yo IDEC ya a yi qacheriwe so ku tachiwa ti-criminals ku tiya ti-investigator hi toxe so a rezi ta vona hi swona mara ni sure ku this week swi nga endla timbirhi ti-resignation tlhe hi va na tona inkomu inhlikani Afrika wa vulavula ni rhandza ku angula ka liya ya tibazi ta ku tleketlela vanhu khalanga loko mo lava ku swi langutisa vanhu lava vaseketeri va ti-political party nda kombisa hi ya hina EFF i vantshwa ne and statistics ya vantshwa loko la ku cheka hi tlhelo ra mintirho a va le ku tirheni so loko a ta rally leyi khoma thoyando men tshama phalaboro ni ya fikisa ku yini leyi ni kha ni nga tirhi se la organization yi nghenaka koho yi ni hakelela bazi ni xavela na swakudya ni ya leyi ku va yi ni rhwale ni nisa leyi a swi vuli ka ni swi lava na swi lava a swi vuli ku ri no tshika no ka ni nga ri na mali se yena olovisela ku ri tana a nge swi koti president ku va ka ti-region leti ku hambanahambana so i fikela ndhawu yo karhi then hina hi ya n'wi hlanganisa koho hi celebrate swi tsakisa na khensa khalanga ni khalanga na Ncindana ka Afrika wa vulavula i xiboho xa kahle loko lexi nga endliwa hi manana Johnson and yi nga ri xiboho lexi xi nga olova tanihiloko ntshikelelo a wu ri kona va nge se tlhontlhiwa ku nge se huma swo tala because na vona va ta kota ku humesa hinkwaswo leswi swi nga humelela andeni ka commission leyiwani because of va vona swi fanerile ku va tshikile ku va na ntshikelelo a wu ri kona khalanga hi mavonelo ya mina swi fananisa ngopfu na manana Madikizela Mandela eka swin'wana na swin'wana swa ku fana na leswi va nga tshama va swi endla so ni vona na president va teka goza ra kahle ku va va amukele xiboho lexiya hikuva ku landzeleriwa section number man so na khensa swinene na ku jara ka mboweni France kuna makanyeni ko
mohaxani la khumbaka leya tirhali leswi mi swi vulaku i ntiyiso ngopfu vanhu lava va tleketlaka hi mabazi vo tala a va na sure ku ri i valandzeri va vona van'wani vo va tleketla va yele ku ya vona tinqambi mahala na ku dya loko mo va vutisa ta ku byela ku ri ka rhali ya ANC hi dyerile hi dye kahle ngopfu hi suka hi ya dya na hala ka EFF hi swo va ku va yile swona ntsena loko u vutisa ku ri i dyondze yini or i yini i nga swi kuma swi nga vulavuriwa swi khumba ku hana xin'we a nga ta mi hlamusela xona yena a yele ku vona tinqambi na ku dya ntsena so leswiya i ku huwa leswiya swo va tleketela vanhu mabazi va heta mali for mahala a mi ri na king of strike ku ba nsinya wa Xitsonga kusuka ka Bongeni tanko Enhlikani Botpet mina ni lava ku vulavula ehenhla ka mavonelo lama n'wina lama ku ri tiphati letiwani loko ti endla tirhali a ti tshiki swa tibazi hikuva swi nga ta tikomba ku va na vaseketeri kumbe vahavaki mina mavonelo ya mina i ku fana na le ka phati la EFF a ni tivi va ANC ku va tlangela yini mara EFF a yi tlangela 13 years hi ri kona so lowu ya ku ri ntlangu wa phati hinkwayo a ku ngo va ntlangu wa xindhawana xa Thohoyandou so tibazi leti a mi ti vona ti ri kona a ku ri ti-branch ta vandla ka tiko hinkwaro laha vona va ti organizile a ku nga ri vanhu lava vo tekiwa xitaratini ku hayi a hi fambeni hi ya tlangela i ti-branch members ka tindhawu to hambanahambana so a swi fani na ku mi fika mi kuma munhu lama ku hayeni a rhaleni mi n'wi nyika xikipa ku nghenisa bazini Botpet tirhali ti fambe kahle ni rin'wana wa kona mara a ti famba kahle swona va hi gase hi ndlala phaka tiphisi timbirhi ta KFC nyama yi ri tala ni nga ri wo tinghala kahle se a hundzika tinghala hayi ende va hi phakase ka bazi ku va loko ma 9 nampundzu nkarhi lowun'wanyana ndlala se yi trapeni munhu vuya kha nuwa hi ndlala ndhawu liya kahle mani ku liya R300 kahle a yi antswa hi ku munhu a swi kota ku a ti xavela vuswa bya yena na muhori a hamba ka swona hayi tirhala ti ri kahle ndlala yi trapeni Botpet la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi na vinyi va yona i sweswo miyingiselo omukela London FM nokona ku Africa wa vulavula khensa mavonelo ya n'we i ntiyiso loko ku ve himpela ku va ku ri ku tlangela eka 13 wa malembe ku sukisela ka malama ma nga va nga swi vulavula matsundzuka ku va ku hlengeletani vandla hinkwaro ra tiko hinkwaro swa sindzisa ku va na tibasi okay ni mitwini ya twala yaleyo mhaka a yeleni ka mhaka leyi nga ka yona leya ndlala hi ncindani ka ve mi yi vekisa sweswo ni ta lava mi tlhe mi vuya ka yona loko hi hete ku bula na prof la leya ndlala ni lava ta ku hatla yi tlanga futhi ncindani hi la vula swin'wana hi ndlala kambe a hi tlheleni ka mhaka leyi nga sunguriwa laha mhaka leyi khumbaka timhaka ta ku tshika ntirho ka advocate Andre Johnson a hi amukeleni professor Dumisani Mabunda mutivi wa timhaka ta ku lwisana vugevenga kusuka college ya timhaka ta swa nawu a University ya Afrika-Dzonga prof nhlekani mi amukerile laha le ka Munghana Lonene FM i nhlekani khalanga hi xewetana na vayingiseri hi khensa nkarhi lowu hi nga na wona ku vulavula na rixaka inkomo prof a khensa swinene tolo na madyambu switichi swa vuhaxi ngopfungopfu swa television a swi va swi veke laha tlhelo tsalwa ri nge advocate Andre Johnson va kombela ku president na murhangeri wa NPA va va chucha aka ntirho wa vona ivi namuntlha loko hi pfuka hi kuma ku ka ku vekeriwa kwalaha ku tsarilo leriya a ku vekeriwa ku president va pfumela ku va chuchiwa loko mi vona hungu leri ro sungula prof swi mi hlamarisi a swi hi hlamarisi kalanga loko mi ta tsundzuka ku ri aka vhiki leri nga hundza minister Kubayi na advocate and Mutivi va ve na meeting leswi a swi nga humelanga rivaleni leswaku meeting wa kona wu herise ku yini meeting wa kona a swi tiva leswaku a ku yona Andrea Johnson loyi a ku vulavuriwa hi timhaka ta yena ku ri hayi leswi nga ku leswi a swi fambisaka swona ntirho wa yena a swi tshamisekanga so swi nga endleka leswaku a hlongoriwe kwalaya a nga tshikanga hi yexe tolo ko va ku ri strategically loko munhu a tshika ntirho a nga lo hlongoriwa swi na xindzutinyana
resignation na ku va fired swi na ku hambana hi ku ya hi CV ya munhu yaloyo ku ya mahlweni. So aka CV ya yena a nge hevi munhu loyi a nga lo hlongoriwa ntirhweni hi leswi a nga kombela ka president ku ni tshunxi hikuva pressure se yi tika ngopfu. Swi ta endla leswaku ri swi nga ha hlamarisi ku ri hi nkarhi lowu taka mi n'wi kuma a ri ka xiyimo xin'wana xa le henhla ngopfu hikuva reputation ya yena na dignity ya yena swi nga damejekanga ngopfu ku fana na loko a lo hlongoriwa kunene. And mi ta tsundzuka Khalanga i nkateko lowuwani hikuva loko a ku lo komberiwa ku ri president a decide hi mhaka ya yena a swi ta endla leswaku ri president a swi tiva leswaku president va na ku teka nkarhi va apply timayindi ku ri ka mhaka yo karhi a swi ta teka nkarhi wo leha ku ri na papa ra ntima leri nga hanging aka IDEC. So hi vona ku ri nkateko leswaku ri ku ta hatla ku kumeka a suitable candidate ka position liyani kumbexani yi disbandiwa unit leyiwa hikuva leswi ingaku swikongomelo lexi a yi establisheriwe swona ingaku yi vuye yi capturiwa hi ti-elements to karhi yi nga ha tirhi ntirho lowu nga fanela Khalanga moni yimanyana kwalani ni nga overload vayingiseri hi information nkarhi wun'we. Kambe loko ku ve yi ta fanele yi disbandiwa kasi a yi ngo laveka ku ya n'wina mi tsaka hi ku leswa vuphorisa mi swi hanyini handle ka ku swi dyondzela a yi xiyenge xa muxaka lowu a xi ngo laveka. Intention a yi ri kahle Khalanga a ni tivi hi Xitsonga yini intention ku navela swo karhi a yi ri kahle ya ku hi ku president a va tikomba va tiyimiserile ku va va lava ku dila na mhaka ya corruption va swi vona leswaku ri maphorisa lama nga toloveleka a ya swi koti ku tirhisana na vugevenga bya swiyimo xa le henhla. So va vona swi fanerile president ku va va establisha this institution ku fana na ti-institution tin'wanyana. Ta swi tiva loko ti-institution to tala ngopfu ti komba ti nga ri na backbone hi ku loko milandzu yi khumba lava va nga na swa le mandleni milandzu ya kona yo hangalaka kwala na kwala a yi kule ngopfu ku ngo ho tekiwa nkarhi ku heta lembe kumbe malembe mambirhi va ku hi le ku investigateni kambe ya ku heteleleni mi kuma ku va ri ha ku na nandzu hi mhaka yini hikuva va capturiwile hi tindlela to hambanahambana ku ri hi wena hi hina hi ku nyikaka xinkwa hi nga ka hi nga lumi voko leri ku phamelaka. So hi swo swi tikisaka ti-intentions ta ti-institutions letiwani ti va ti ri kahle ku tlhe ku endliwa ti-press conferences loko ku appointiwa vanhu vo karhi va ku ya hi kume the right candidate mara a ku fambeni ka nkarhi mi kuma ku ri va fana na rimpfani ri cince khala liya a ya ha ri yona liya a ri tiviwa hi yona. Se loko xiyimo xi te tani hi ka hi twa leswi swi nge le ku vulavuriweni kwale ka commission liya swi nyika xifaniso xa njhani xa murhangeri prof hi ku leswi ni nge le ku swi tweni ku twala ngopfu timhaka ta ku ongeti na leswi va swi rhangelaka wa vo tiseriwa ku va sayina na ku endleke yini kumbe va ku endleka yini va nga swi tivi. A handle ka ku sounda ku fana na record ya LP leya khale ni vurile vhiki leri nga hela ni ku it is normal a South Africa ku va vanhu lava himpela va nga varhangeri va sidelineiwa kambe munhu loyi a nga bofu ku va yena a vekiwaka emahlweni ku va a rhangela swiyenge swo karhi swi na nghozi nkulukumba ngopfu Khalanga hikuva hi swona leswi endlaka tiko ra hina ri nga develop ri nga yi mahlweni. Ku fanele ku lavisisiwa vanhu lava va nga na vuswikoti eka ti-departments to karhi hikuva loko a nga ri na vuswikoti swi vula leswaku i ta heta 5 years a ha ringeta ku dyondza ntirho ene vanhu lava nga laya va ri na timbilu to vava hikuva a va langutele ku va vona va nga ta teka swiyenge swo fana na sweswo so a va nge n'wi dyondzisi ntirho vo to n'wi tshika a ya le na le va ku hayi hina a hi swi tivi leswi a hi rhangerisaka xiswona. So hi pfumela leswaku ri ku ya emahlweni loko swilo leswi humelelaka ka ti-commission leto fana na Madlanga swi ta endla leswaku ri ku ya emahlweni ku kuma varhangeri lava nga na ntokoto va nga ta swi kota ku rhangela swiyimo swo karhi leswi va nga na ntokoto eka swona. Kambe ni nga vula lexi Khalanga ku ri
leswi nga endliwa hi advocate Johnson a swi hlamarisi ku amatikweni yo hambanahambana ko ati president mi ta tsundzuka khalanga ku ri last week a UK president wa kona i lo volunteer a tshika ntirho ka isi ana ha wu koti ntirho lowa so hi leswi a swi fanele swi humelela la South Africa ku munhu loko a nga wu koti ntirho a hatla a vula ku swa ntikela ku nga se onheka swilo khalanga kumbe i fika njhani ka ku va vanhu va thoriwa prof va kha va nga swi tivi kumbe va nga wu tivi ntirho wa vona ivi ku lwisaniwa na lava va tivaka ntirho ku va loko swi koteka va lan'wa kumbe va tshika ntirho swi tele leswi swi endlaka leswaku ku thoriwa vanhu lava nga koteki ntirho i deliberately ku na swin'wana ni nga vula xin'we ni nga ku i cadre deployment cadre deployment a ni tivi hi Xitsonga swi vula mitani pfuna khalanga hi ku hlamusela cadre deployment i ku ri comrade famba ya khoma ka department yo karhi loyi un'wana ta khoma ka department yo karhi hi tirha as a collective ta mpfuna loko se a fika le va n'wi tshika ri yexe a nga ha n'wi pfuni so a tikuma a karhi a swima across the current ma swi tiva loko hi kha hi ya leri tavi le loko nambu wu tele a wu swi tiva ku loko la ku pona i fane yi swima ya ku hala mati ya kona vanhu vo tala va tikuma va kha va ringeta ku ya hala ndhaku lama mati ma humaka kona se swi va tikela swinene khalanga kambe mina lexi ni navelaka xona ka leswi swi nga ku humelele ku languteni sweswi i ku va Mrs Johnson a nga pfumeleri ku a suka laha ka commission a nga vulavulangi swo tala hi ku leswi a swi vulavulaka i switsongo swi tele ngopfu leswi loko vo n'wi tshika laha a nga swi vulanga lava nga ta va va sele laha va ta ya mahlweni na sweswiya hi nga ta va hi nga swi tivanga tanihi rixaka khalanga ku na mavito man'wana ma nge le ku tshahatsa hi weni kwalaya ni tshemba ku i man'wana ya mavito lama ku fanele ku twisiseka ku leswi ongeti hi vona va fambisa IDAC leyiwani ku ta yisa ku yini mahlweni ku va va landzelerisiwa ku ya amahlweni se lava a va xaniseka ke va fane va ndla yini sweswi prof loko ku ve ku na vanhu lava va ri mavokweni va ri ku xanisekeni hikokwalaho ka ku va kumbexani va fela ku ve le ku ndleni ntirho wa kahle sesi wa vanhu i lumbetiwe ku yena loko a thoriwa a nga na swona leswi swilaveko leswi a thoriwaku hi swona kambe loko ku ka ku lavisisiwa sweswi swi kumeka ku i no swoho swilaveko va tlhela va kombela ku rivaleriwa kambe a va kha va voniwa nandza swi vutisa kahle khalanga i vanhu vo tala ngopfu lava nga lahlekeriwa hi mintirho ya vona va nga endlanga nchumu hikuva a va ri ka pressure ya ku va fanele va endla swo karhi leswi nga hoxa kambe ripfumelo ra munhu yaloyo ri nga n'wi pfumeleli leswaku ri endla swihoxo swi heta a susiwile ntirhweni kumbe a nga tlakusiwa ntirhweni va ringeta ku n'wi frustrate hi tindlela to hambanahambana mina advice leyi ni nga va nyikaka yona lava va nga swi kotaka i ku va va challenge ti-decision leti nga tekiwa against them hambiloko munhu a luzekeriwe hi ntirho ku na chance ya ku a nga compensatiwa kusukela kwale a nga hlongoriwa kona swi nga fanelanga so i nkarhi wa kahle wa lava va nga heleriwa hi mintirho hi vanhu vo fana na lava ene ka ha tele tindhawu to hambanahambana tanihileswi tivaka khalanga ku ri leswi vulavuriwaka laha ka Madlanga ko va leswi hi swi vitanaka xilungu i tip of an iceberg ku na vanhu vo tala aka ti-province to hambanahambana lava heleriwaka hi mintirho swi nga fanelanga hikuva ku nghene mahlolwa ya tiyimiserile ya twandlala ya ku loko ni fika laha ni na position ni ta susetela hinkwavo lava nga laha ni ta na vanhu va mina se lava va nga ta swi kota ku va va conforma ka leswi ni nga ta va ni vulavula swona hi vona kumbexani va nga ta va na chance ya ku survive hi nkarhi lowu nga ta va ni ri koho kwalaho so swi tele ngopfu leswi swi nga vutomi bya vanhu byi nga onhisiwa xiswona hi pfumela leswaku ri va ta swi kota ku humela rivaleni va kota ku challenge ti-decisions leti va nga tekeriwa tona loko ku ri ku va tsoniwe swiyimo va tlheriseriwa kwale ndzhaku va hakeriwa leswi swi nga fanela hi nkarhi walowu a va nga swisiwa hi wona mintirhweni ya vona ku fana na va aniti chief Mapiyeye na vo va tlhelele ntirhweni namuntlha loko mi languta gondo leri va nga ri famba ma swi vona ku munhu wa vanhu o hluphekela mahala va lo hluphekela mahala vhiki leri nga hela hi vulavule hi advocate Chauke na yena a nga un'wani a nga susiwa entirhweni hikuva a va swi tiva leswaku advocate Chauke a ri na potential ya ku a nga teka position leyi a yi tshame hi mamani luya wa a nga suka ku nga se va na advocate Andy Muthihi a ku ri possible ku ri advocate Chauke a nga va tikuma a ri ka position leyi hi ku ntirho wa yena
tanihi leswi tivaka hi Xitsonga ku mintirho ya vulavula mintirho ya advocate ya tivulavulela so ku va na vanhu lava va mekaka sure ku ri va ta ku susa ku ri va ta veka vanghana va vona kambe leyi ni yi vulaka ya le Kurhuleni it's another example swi tele ngopfu leswi humelelaka vanhu va lumbetiwa case dragger for a year or two loko se ku ya fikelela makumu va ku a ku na nandzu ene i tekeriwe timovha i tekeriwe tiyindlu vasati va ku siyile vana va fambile so swi onha ngopfu vanhu lava hi tirhaka na vona endhawini to tala va na lunya ngopfu lero a va fanele va exposiwa va nga kumeki va na position leti nga ta onhela vanhu mundzuku bya vona kumbe hi fika njhani ka ku loko languta lava va nga koka commission sweswiwani prof vo tala va vo lava swa vo swi tikomba ku ngeta swi basanga va ta na vayimeri va nawu hi nga vona swin'wana ka swona sweswo leswiwani ko va matshalatshala ya ku hlwerisa commission va swi tiva kahle khalanga leswaku ri commission yi na nkarhi wo karhi loko mo languta loko munhu a te na lawyer ya yena ra hela dyambu mi nga swi voni ku ku ri muendzima wo fika kwihi kambe loyi a taka a ti vulavulela swilo swa yena ma swi kota ku ri loko ri ya pela dyambu mi kota ku vona ku ri ku endliwe yini ka siku rero so mali ya vulavula khalanga vanhu lava hakeriwa bo ko va ku ri aka Madlanga commission vanhu lavaya va na ntokoto wukulu kumba ngopfu lero va swi kota ku extracta information even from the lawyers that's why mi kuma minkarhi yo tala ku tshama ka ku breakiwa va ku ya tiyeni ta humanyana hi yimanyana hi ya vulavurisana hikuva va swi vona ku ri a va la ku hlwerisa tiko hi swilo switsongo leswi loko va vulavule a handle va nga se fika laha ka commission i swilo switsongo ngopfu leswi swi ta endla ku ri loko ya fika makumu ya commission leyiwani leswi tiko ri lavaka ku swi tiva swi ta swi fikeleriwa kambe hi ndlela leyi hi vonaka ha yona khalanga swa ni kanakanisa leswaku ri commission yi ta kuma vuxokoxoko bya vukungundwani lebyi nga kona etindhawini to hambanahambana hi ku ni nga nyiketa example ya loyi a nga kumeka na le Cape Town a ka ha endla ti-shopping na hinkwaswo loko mi languta vayimeri va yena va ringeta hi matimba hinkwawo ku ri a heta a nga tanga mahlweni ene loko ku ri ku commission yo pfumela ku ri a nga tiya ka commission ku ta vulavula to tiloyara ma swi tiva leswi swi nga ta humelela ku nga vi na laha hi nga ta fikelela kona yi ta ze yi agreementa commission ntiyiso wu nga humelelanga rivaleni lexi vutiso no vutisavo prof na swi tiva kambe xirhandi na vhiki leri nga hela mi vurile mukwayi mi ni lavi ku ndla leswi kambe leswi xivutiso i ku hoyi leyi nga kona sweswi ya mhani advocate Andre Johnson hikokwalaho ka yini yi ta va kona loko se va la ka Madlanga commission kumbe va yi ka ad hoc committee va fika va hlamusela ivi va huma loko va huma va tlhela va ya ka ti-interview ta ku kumbexani va nga heta lava va ka poso leyi nga na advocate Mthibi sweswiwani hikokwalaho ka yini prof loko manana Johnson a ye le ka ad hoc committee a veke timeline ya ku ri position liya ya National Director of Prosecution yi ta concludiwa a nga se humelela aka Madlanga commission a ku ri timing is a bad timing because president I kume ti-advices ta ku ri no a hi kumanga a suitable candidate so va hetelela va nyikete advocate Andrew Mthibi position liya ya 3 years ku na yena yi fanele ya pensioning so hi leswi a langutele swona ku ri i ta kuma position liya ene sweswi wa pfumela ka Madlanga commission ku ri i mislead ad hoc committee ma swi vona khalanga loko a appointiwa a nga ta vula leswaku ri i mislead ad hoc committee i swi vula sweswi hikuva se vumbhoni lebyi humesiweke hi vanhu lava va nga fika a nga se fikelela laha byi vule leswaku ri hi yena loyi a tivaka swilo lero a ku ta va se ku ri late so i nkateko ka South Africa ku va president a teke xiboho xa ku a nga niki yena position liya a nga kumanga suitable candidate otherwise a swi tikanyana ku ri hi kuma ntiyiso lowu humelaka rivaleni namuntlha khalanga Emetwele prof ni khensa xikwembu namuntlha mi ni hlamurile heyi xikwembu xi kahle prof ni khensile swinene nkarhi wa n'wina ku diya ku engeta ku daya ku engeta khalanga ikomo Professor Dumisane Mabunda lava hi bula na vona kusuka University ya Afrika-Dzonga eka College of Law
me va twi ririmi ra ka hina ri tolokiwe se leswi nga tolokiweku a hi mi tweneni ku mi angula mi ku yini kwala mu nga kona 0860002543 kambe hi nga se vulavula ku ya mahlweni mina na wehe a hi amukeleni sesi Lilian Hlabangwani va hi nyika tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ya sesi Lili Ntiyiso mingisero mngana lona FM a hi mi tweneni mingisero mina ku mi angula mi ku yini 0860002543 nongonoko ya Africa wa vulavula mi haxela wona twi kusuka leno a studio 2A a studio 1A nongonoko ya Africa wa vulavula ka mngana lona FM sa hi ku twi mingisero mina ku mi angula mi ku yini ka mhaka leyi nga ka yona nhlekani lowu mhaka leyi nge le ku buleni yona ku mhaka leyi nge le ku buleni yona eka nhlekani lowu hi la ku tatwa n'wina ku n'we mi ri yini hi timhaka leti hi vulavulaka hi toho hi ndlela yaleyo nongonoko ya Africa wa vulavula eka mngana lona FM nomboro i 0860002543 xana mi ri yini n'we hi timhaka leti nge le ku humeleleni ka khomixini ya madlanga mi ri yini hi leswi vativi lava hi nga vitana namuntlha va nga vulavula hi swona n'wina mi angula mi ku yini hi ndlela yaleyo a hi mi tumikisa ra mina nomboro i 0860002543 ku ya amahlweni n'wana mi yingiseri hi loyi nhleka hi mamukereri ka munghana lonene FM nhlekani a ku na munhu la a hi ku tumingiseriwa mina ku u angula ku yini la ku tatwa ku hi timhaka leti mi fambaka na tona nhlekani lowu nako mi ri yini hi mhaka leyi nge le ku vulavuriweni kumbe yi nga vulavuriwa hi vahleri va hina eka nhlekani lowu ke hi mhaka leyi lava ku twa n'wina ku mi angula hi yona mi ku yini ku ya amahlweni 0860002543 mi ta tsundzuka ku n'wina mi nga va ku ma pfulela xiyanimoya hi bule na tatana Mphonkwinika kusuka ka Sapo i vanhu lamun'wana vana vo venge va ya khoto hikokwalaho ka ku va swin'wana swi nga fambangi kahle nkarhi lowu wa vanhu phorisa swin'wana swa leswi nge le ku landzelerisiweni ku ya mahlweni kasi ke manana advocate Andrew Jensen na vo va le ku kombiseni tlhelo rin'wana ra mhaka n'we mi ri yini hi lowu mingiseri nhlekani muhaxi mingiseri minjhani le ngobona epfokeni mi ri yini n'wena mina na ku vulavula hi leyi ya IDEC ka leswi nga endleka hi ku a ni va n'wi kume ku yena leyi a nga na nandzu leyi mara loko a vuya hala ka Madlanga commission va kuma ku heyi milandzu yi tele la na yena za swo ku la a tshamisekanga a panolola hi yexe lexi ni ti vutisaka xona i ku swi ti komba ku lava tipolitiki kahle kahle hi vona va hi fambiselaka tiko mara heyi a va tshembekangi leswi va swi endlisaka xiswona matimba ya tirha ku kota ku va kota ku khavarana hi xivona loko swi hi sweswo i ti-case tingani leti ti-commission ti nga va kona ti rhangeliwa hi valava tipalamende ti nga ta na like ti nga endla leswi ti nga endla ti ya na vuyelo ti ku ri a ku na nandzu swi komba ku na tona letiya a ku ri timhaka ta politiki mara i vanhu lava va hi rhangelaka so ku ya hi mina kahle president na va fa va endla commission ya Madlanga yi lavisisa vanhu lava va lavisisa mhani loyiwani le ka commission ya lava tipolitiki la Evan hi mhaka ku yini i mhaka ya ku ri a ni nga va Madlanga commission va kume ku mhani loyiwani leswi swi endla hi swona na yena hi yexe a tlhela a resign mara lava ya va kume ku ri a nga na nandzu va tlhela va n'wi bela mavoko leswi vulaka ku na swin'wanyana swi nga kona la hi nga swi tivi ku hina hina hi va votelaka leswi vulaka ku swi kona xi nga ku a va fa va va lavisisa so mara a ni va nge va lavisisi hi ku i rhavi rin'we swilo lawani ene xin'wanyani i tingani ti-department leti hi vona ku leyi hi ngo yona leyi yi clean swi tikomba nga ku hava hinkwato ta fana ko va ku a ti lavisisiwa kumbe ku to sala MLFM ya n'wina kwale maybe swi nga kumeka hi right mara leswi nga swo swi tikomba nga ti-department leti hinkwato loko to lavisisiwa xi kona lexi nga kona i cini xi mi fikisaka kwalano loko mo cheka muhaxi loko swo fana na ka xiphorisa xa hina hi hlambi mavoko ene xona xi rhangelaka tiko hi ta
ka ti-department ti-municipality ku ri hinkwako ku na swilo swo ka swi nga tshamisekangi leswi swi komba ku loko ko endliwa commission ya department yin'wana na yin'wana ku na swikeloteni leswi nga ta huma a swi ti komba ngoku hava leyi nga ta phonyoka hinkwato ku ta va na leswi nga ta kumeka a yi hlayisekangi kahle kahle ene loko mi va vulavula hi timhaka ta swikeletoni swoswoleswo mi vona ongeti hi nga va hi nghene njhani ka ku hi va na swikeletoni ka ti-department leti hinkwato hi ku hleketelela ka n'wina hi ku hleketelela ka mina ni vona ku ri i ku hi nghenisana ka tiposo muhaxi ku nga ri ku u ta ku rhangeleni ka department leyiwani ku ri xichava xi ta vuyeriwa hi leswo swa ku rhangela department leyiwani ku ri hi ta kota ku dya kumbe rhangela department leyiwani ku ta kota ku pfala manyala lava hi nga ta ma hi kha hi ma endla hi swona swi endlaku ku ri swi fikelela la hi nga kona and loko swi ya mahlweni a ni voni lexi nga ta lunga swilo swi onhakini ku onhaka swi onhakini na mi twile buti wa mina Khensa hi rero ra mina rero muhaxi inkombo buti wa mina Khensa swinene nakona ku eAfrika wa vulavula laha le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela xana n'wangulo wa n'wina wu ri yini ke 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi kuti ku wena wa wena n'wangulo wu ri yini eka nhlekani lowu timhaka teto 0860002543 ni mi twile na n'we mi nga kandziyisa rito ncindani loko hi heta ku teka mingiseri loyi ni kombela tlhelanyana katsongo ka mukulukumba lowa wa ndlala ne loko hi heta ku teka loyiwani mingiseri nhlekani mi amukela ka Munghana Lonene ongeti ante ku endleke yini la kambe seno ya yo sen san twa mina nhlekani mi amukela ka Munghana Lonene botata mi pfukeni ukene ngawo ai pfukeli mana Khensa swinene mi rini n'we anda nga celebrate resignation botata because resignation swi vula ku ri wo famba a swi fana na dismissal that's why president loko loyi a kombele resignation a fanele mina na ku dismissa because already u pfumere na ku hembini parliament ane resignation na munhu ka a thoriwa mundzuku mi nge n'wi vutisi ku kamba u tirha ka IDEC i ta mi byela ku a ni resign naswona so a ku na celebration nchumu a ku na ku hi nga fika hi ku swivangelo swa ku tshika ka wena ntirho a ku ri yini le ka IDEC a ni twani swi nga ni nga na energy ya ku ya mahlweni tirha mara mi lava ku resigna na ku dismissiwa swa hambana ene mi nga kuma ku laha ku tlangiwa politics because loko ma tlanga ya nyika ti-recommendations swi vula ku ri president a va ta dismissa manana Johnson and now question yi ta ku ri report ya Mchunu yi ri yini why nga n'wi dismiss Mchunu because he hume before loyi wa IDEC so it's a strategy nyana xin'wana loyi u nga tlhogomeli mara mina I don't support resignation leyi nga approve by president that's not fun why le ku ya act leyi mina ku dismiss kambe okay handle ka vumunduku bya yehe munhu loyi a tshikaku ntirho a swi vi swi hi pfunini hina tanihi tiko ku va hi munhu a tshike ntirho ivi swi khatala ti-cost ta litigation na yini na yini mi nga rivala botata ku loko swi a resign na pension ta yena ku na likelihood ka a nga ti kuma in full meanwhile these people va ri ku WDP according masopesi loko a resigna swi va hi nga n'wi nyika pension va na 10 million nga n'wi nyika 10 million mara loko mi n'wi dismissa swi vula ku na xikandalo xi ku dismissaka leswi ma result ku ri some of ya pension i tekeriwa yona and resign because the commission yi dipe down yi kuma ku na swikandala swa le henhla ngopfu all along a ri parliament ka or committee a nga swi vulavula ku tlanga swi vulavula mara sweswi wa accept because of the evidence on the table so mhaka ya ku resignation was not necessary commission yi tirhe ntirho leyi leader ku ri a resigna president a fanele ku dismiss simple hi marito man'wani mi vula ku hambi ku tshika koloka ntirho loko leswi swi nga kombiwa a swi nga kombiwangi a nga ta tshika a nga ta tshika ku a ni ye parliament a ni fika mi n'wi clear ma swi vona
and ehlaka awubula kwa receive lo bangubuzeka kuyore wini Mandela akwa receive lo kwakumela ngithumo la yana athama ayamahlweni asitandala leswa manje amen and ifane nana yena the government ifane etekela nhloko import ayifane kuba amla kuba racist mara certain institution what wrong with it dominant ngelohlobo rokara you need to question those type of things ifika njani bana la kuyibontsene la ka speciality lesi masibona and ayifane ukuzoyithela nda kuba presswe kuyiwe akuba system ene makale mi vula ku yina nkoka ngopfu kola ka ku irishaka rin'we ri nga ka hijack njani. It was a project good pet phela kuna rihlobo leri ku ya na swisi na namtana swisi ra khoma ningi hi ndlela ximo xa le henhla ngopfu handle ka hina Matsonga Machangana. So they were aware ku loko ni teka vanhu lava this is what's going to happen. They know our culture and but that is a system in place. But look at them, they were no longer even spying for the nation. They spy for their own system. But we go pet to la wona na urla nana. Lo wa masena ashala au masela balengis. Ebe mi resign e go pet resign ka da iskanda so nga basipukula bayisa intelligence yapiko. Manje. Kumula ndo mata ke cigarette yini ku ti company twa zetu tsotsoma. You got what got the bypass the tax. I could not explain intelligence I got to go comma you shall sell a lot information. So that guy everything go later again but you know what the later again they go now look with Juliet I will follow the protocols to defend that. This one is also but I don't do anything. But after I be good about kuna so. Ma wozo so kuba do ku nga yini. One ba tekana the bullet but and then at the bottom loko mo ama tlhantlha bandage le amta kuma bullet na. Mara loko mo ba tekana the bullet vula jale leswo ka mtshembi. Ka saka to vanhu va ka hina tshemba loko stayile va ka hina. Mina as a citizen ya tiko la nga council can tell ku swin'wana so fabricatiwa ni. Me vula ku swi tlhelela kwale ka n'wamabindzu luya un'wana hinkwavo but phela loko ya nga swi tonga ya ka Woolworths a ta pfumela ku mina ya ka Woolworths a nga ta swi tiva a ta ku wa vabya mavona na yena loko lo n'wi byela va ku hi mavabyi lama huma wena na ku mapfalela tanihi n'wansati ya n'wi byela ku fambe ya confessa and then resign leswiwani hi ta swi vona mara a fana nga nyikiwangi resignation a fana byoka hayi swi ta ku ni ku resignation ni ku nyika dismissal simple nemetweni ive hi twa ku waya mahlweni a resigna na nemetweni tlhelo rin'wana leri mi ngisera nga ta na rona ni khomeli riqingho leriya swi le kule ngopfu na vulawuri bya hina hi ndlela yaleyo ndzi ta ri kambe mi ri voice note liya a yi ku yini bot pet tirha leti fambe kahle ni rin'wana wa kona mara a ti famba kahle swona va hi gase hi ndlala phaketi piece timbirhi ta KFC nyama yi ri tani nkarhi wo tinghala kahle se a hundzeke tinghala hayi ende va hi phaketse ka bazi kwala ku ma 9 nampundzu nkarhi lowun'wanyana ndlala se yi trapeni munhu vuya kha nuwa hi ndlala ndhawu liya kahle mani ku liya R100 kahle a yi antswa ku munhu a swi kota ku a ti xavela vuswa bya yena na muhori a mhaka swona hayi tirhala ti ri kahle ndlala yi trapeni botpet tanku ni tsakisa hi laka ku va hi nyika tinyama ti ri toxe u nga se hova tinghala kambe vere ti fambe kahle tirhali letiya ta a hi mi tweneni va ka yini ti fambe njhani tirhali ku hala ka n'wehe 0860 0025543 nomboro ku ya Afrika wa vulavula laha le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi ku ti mingiselo me koronga ni ngiselo rikona 9 timinete a xiba awara ya mbirhi mahungu ya misava hina muasisi Lilian Hlabangwana a hi tweneni n'wana mingiselo lo nhlekani DP minjhani baba Ncindana hi pfukeli papa hi ngo vona epfukile sore ne loko manyana mukhuhlwana hayi baba man babuthethe mendarile emakhelo ayidek lo aka Johnson president afanele naye ayombeka yini
amdismissa a nga resign ku loko a resign ta baleka na xihundla and swi ta tika ekuveni loko sa baleke na xihundla a tlhela vitiwa a vuya a ta hlamula why hala ka a tirha ko a va vonanga nchumu mara sweswi loko va sungule ku vumbulula a sala efihlile a sungula ku resign a fanele va mendle Jason Zomculo why Jason Zomculo va nga mhlongolanga bomnikisa station va mbeke tlhelweni mara wa hola mara aningo senza umculo angele kukombeleni kuthika matsibona just ando bema bala yingwe la ka science se lava va kombela kuthika se bangangochuchi yini biya fanele va mnika 2 years va rhanga va mphenya va madlanga va kuma leswi va kumaka swona loko se swi helelile leswi a swi laveka se va ku nga resign a tekele ti-pension a tekele ti-asset timovha tini va mfake ka RDP hikuva mali ya tiko ya xihundla butiphete yi telela ka ti-department leti fa hi vukorhokeri byi ya hi byi kuma sweswi u yimisi voka ku yeta tirhi ku tshembeka u vikele deployment va mfake hi khona sweswi wa resign in public kayile deployment yi ta hela rini xaka ra mehe khalambe yi ta hela rini hi ku mundzuki leti loko va ka Johnson ku ta vumbuka tin'wana next week ku ta tika hi le ku pfalelweni ekhoneni khomo stage la kahle kahle emakhamba kasi se n'wina a mi nga lava tshika a mi lava a va njhani a va ha ri kolomo a ha ri lomo hi ku mina loko ni swi langutani ku okay hi ku munhu loyi endle leswi hi henhlaku i manyala a tshiki ntirho i tshikile na swa ha swona DP swi simple u le ku kombeleni ka ku tshikisiwa ina va ku okay hi ta ku nyika hi kombela 2 years ha lunghisa leswi papila ra we a hi ri lahla ri pfumela mara a hi rhangeni hi ndlula kwini la ka zoka ka madlanga loko se hetile u ta tshunxiwa a yimisi voko a ku ye u la ku tirhela tiko hi ku tshembeka mara sweswi loko se a resigna u hi komba yini swi ngo ku na leswi a swi fihlaka ku nga va ku ri leswi a swi fihlaka kumbe a ku ri na ku i pfumela ku ni hoxile va ka hina ni mi hoxerile phela i kheda deployment hi diphile leyi ya va nga te we khoma laha hi ta ku wejala kumbe hi ta ku faka tijeka la hi ku tlakusa swilo swi fambeni la ka tiko leri ho naka leti vanhu va phete ku va nghena within 6 months va resign va nghena leswaku hi hundzuki ingaku mihleketa a yi kahle kumbe lava va hlawulaka vanhu lava va hlawulaka onge a va kahle emahlweni ka parliament a va ri kahle ni kwala ka naskar ka IDEC mara sweswi loko se a nghena ka madlanga se wa tsutsuma hi a wu yimele ndzilo lowu nga laha kwalano ni salele hi minete la mi vona ongeti i ncini xi nga ndlaku a va kahle hala a nga vi kahle hi ku vona ka n'wina a ku chove eka deployment phela ndzana yi vukulu rambu leri munhu loyi a yi nyikaka swakudya a yi nge ku vukulu butpet loko yi nyika swakudya ndzana never I can't. Isso swo mingisela Umngana Lona FM la ku ya twa ku mavhengele mari mangani mi ta tsundzuka ku President Trump va tivise ku se siku ra vumbirhi leri va kha va yima ku hlasela Iran va ku a hi nyika xidemokirasi nkarhi leswi swi vekaku nxavo wa mafurha wa oil yimbisi ka kolomo ka 83 wa tidolara hi mphongolo kumbe xani loko va tivisa nxavo wa mafurha vhiki leri tako ma nga tivisiwa ma endlise swin'wana kambe hambiswiritano ta va ya yisa mahlweni ni twa ku u angula ku yini ka timhaka teto u nga na tona ka 0860 002543 kambe sweswo hinkwaswo mingisero me hi ta swi endla ntsena loko hi hundzela nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lona FM makomandela ya ku losala swiminetana swi nga ri swi nga ni ku va hi hetelela hi vona ku yi va awara ya mbirhi ta ka nongonoko tsumba na mina hi rito ra Ike Ngobeni a ndaka mahungu ya misava na Cecilian Hlavangwane ntlimbano wa tilori lowu tala ku va ko hala le bombo wu tele a Beitbridge leswiwani ve ri swi vangana hi mhaka ku va ku ri na vanhu lava va nge le ku ringeteni ku mi ta tsundzuka ku a Beitbridge hi laha ku nga na vanhu lava va nge le ku laveni ku huma va ya ematikweni lawa ya matikweni leni akelana endzhaku ka hoyihoyi yaliya ya ku a va famba ma vo mhaka kona kambe a hi tweni nin'wana mingiseri lo nhleka Ahee minjhani Botpet? buta mina hi pfukile hi ngo vona papa Hi pfukile man. na cancer swinene papa Lero hina a hi vakelini Vhembe district ku va na Tsako ku va na Tshupi ku va na Red Sea a ku sasekile ku ri kahle
hayi no amikhensisa mana hambe kulesi un'wana nge hey idla isendlala ba tindlela ti ve kona matlhelo hinkwawo mara leswi sasekaku it look like political tolerance na yoho se yi kumeka yi va kha yi antswa hi ku masayidi lava a hi ri ku ka ndhawu leyi nga kusuhi ngopfu a hi fikangi laha ka ku hi hoxetelana hi ku na kwele mavhengeleni a hi hlangana a hi lwangi hi ve kahle matlhelo hinkwawo mara lexi nga karhata mina i ku vona helicoptera ya tshopi yi ri ka red siku helicoptera leyi a yi lava yini na sweswi a ndzi kuma nhlamulo ya swona a ni ko hahiwa a ko hahiwa na a ni ko hahiwa kumbexana a mi te i no fly zone mara circulation ya kona yi ve la more than an hour if I not mistaken a kha yi jikajika se ni nga swi twisisi ku ho chavisiwa or kanjhani hi kumbe a ni ri hala ka side lera red na loko a kha ni cheka ka social media a ni vonangi vanhu va red a kha va provoka le ka tshopi se hi ndlela yin'wana loko ku ri hi ku political tolerance yi va yi ri kahle kumbe vo Msanda a va yini hi ku swa ku gada ti-helicoptera va swi toloverini vhele ku vula ka vona kumbe a voya va jika mara a yi endlelangi nchumu xo vava mara up to so far a hi yini kwele hi ve kahle na speech hi switwini swi nga vulavuriwa matlhelo hinkwawo se n'wina leswi a mi ri hala ko tshuka hala ko tshuka ve ri a mi tivisana na ku vavhoti mi ya va byela yini mi ri mi ya va byela yini vavhoti vavhoti leswi va nga byeriwa xona byeli timhaka ta ku na vanhu lava hi nga va veka ku va va timeyara ka vona lava nga ta kota ku va rhangela ivi hi va mexina vanhu lava ku na swimanimani ekurhuleni ku na swimanimani kwihi sweswo taniya safe loko hala ka n'wina i va mani kumbe a swi na nkoka ku ya hi n'we ku swi vula no vonanga a swi kota ku swi nkarhi wa hina wutsongo mara lexi ni hleketelelaku xoho vanhu va lava nga vekiwa va va langutini va vona ku va capable ku va nga kota ku rhana timasipala letiwani va ri timeyara tani loko ku ri hi ku swi tano ivi munhu un'wana na un'wana lexi ni xi navelaku mina tanihi ku hi yini le mara a hi veni na political education ya ku na loko hi vota in future chiki liya hi baku laha hi swi tiva ku yi mina yini ka vutomi bya hina yi mina yini ka future ya hina heyi a ni tivi ku mi tsemeke hala ka mhentsene kumbe tiko hinkwaro mi yingiseriwa mina ni ve party agent ka malembe yo tala mutwa munhu a fika ku hi votela yale ya khale mi votela le ya khale hi yihi va hi vula nandu se ni fika mi kuma ku swi kona sometimes swa complicated munhu waya mara a nga vi na understanding ya ku u vota for what reason a ni munhu nge n'wi vutisi laya mara loko se u hlangane na vona hi hlangana hi bula tanihi ku hi maxaka ma hina i fika mi kuma ku munhu loyi a nga na knowledge a nga na understanding yo u ti tiva athikini ntsena ende sweswi swi endla ku ikhonomi ya hina yi mbombomela mara sweswo phela xihoxo xi na n'wina a hi swona xihoxo xi na n'wina tanihi mavandla ya ku a mi le ku dyondziseni vanhu xana ma ti nyika nkarhi ke mi fika mi va hlengeleta vanhu a ka tindhawu to hambanahambana kwala mi nga va ku mi ri koho ka Phapazela ka Ngezimani a Dani sweswo mi va hlengeleta mi kha mi va byela ku hi va ku ri ku phela loko hi votela ku va hi kha hi lava ku fikelela leswi na leswi na leswi na leswi nakoho loko mi teka xiboho xo vhota mi swi tiva ku mi vhota dyondzo yaleyo ya tipolitiki ma kha ma hi hundzisa ka vaaki ke hi la swivutiso swi nga kona ku fika ti-one se ni ta va kha ni tirha ni tshama ka minga full time ni ta va na task yaleyo mi ni pfule mahlo lomu ku nga na muqombhoti na lomu ku nga na swiyinini laha kumeka ku na crowd ya vanhu kumbe masirheni kumbe kwihi na tirha task yaleyo fambani na muqombhoti wa n'wina fambani khensile swinene mingiselo wa mina khensa swinene 0860002543 ni salile ku na tindhawu tin'wana ka titimela swinene kambe la ni nga koho a Giyani la vanhu va lo timbalela swikhipa loko zi mbala jesi yi ri la Giyani ha ku vutisa ku kahlekahle i huma kwihi kambe hi amukeleni ku nga ni mingiserile nhlekani a ni purasa kona hi kona lo hi mi amukerile ka Munghana Lonene FM nhlekani swi tikomba
swi komba ni nga kambe lexi a ni lava ku vulavula ngopfu xona i timhaka ta letiya ta ku timhaka ta dyondzo ya swa tipolitiki yi na nkoka ngopfu yi na nkoka swinene a hi dyondzisaneni hi dyondzisana swi fana na loko munhu sweswi u fika loko va kha va mi gangisela ku vota ani va ku hi ta mi tisela swikolo hi ta mi tisela titliliniki hi ta mi tisela mapatu ya swikontiri na yinini minkama yin'wana nga kha hemba kumbe na hi va nga swi tivi ku i vula yini hi ku mfumo lowu mi lava ku vhotela sweswi i mfumo wa muganga na loko mi lava ku tandza swikontiri swi ya hi ku hi le ka masipala wihi ma hi vo mhaka kona kambe va nga hembi kunene hi ta mi nyika tiyindlu i swilo swa xifundzankulu sweswo ma swi vona se swilo swa muxaka wolowo va nga hembi a va vulavuli ntiyiso va ku hina tanihi masipala hi ta vona ku switarata swa n'wina swi hlayisekile ya hina tanihi masipala hi ta vona ku mi ta tshama ka doroba ro basa ya hina tanihi masipala hi ta vona leswaku laha mi tshamaka kona i ku va ku ri ka mbangu lowunene a ku na huwa a ku na yini ya hi nga pfumeli sweswo ma vo mhaka ene loko ka ha ri vulavula hi timhaka ta huwa ku na ndhawu yin'wana a ti-efe a ni swi tivi sweswi ku lo hwi loko ro ziripela ku sungula ku chaya radio leswo mi zondzana na madyambu n'wina loko ro zeri ku tlomu ku pfuleriwa radio hala kun'wana hala ti-efe hi ta na ta lavisisa ku hi le kwini ndhawu ya kona hi ta kota ku twa i radio ya yini yaleyo chaya loko ri pela ku chaya radio loko ri nhlekani lowu ku lo hwi hi so hina hi nga tleli kambe hambiswiritano mingisiro mukela lonene FM nongonoko wa humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathebula hi hlangane na nongonoko lowu nakambe munduku hi ta va hi kha hi ku tisala wona chi kusuka Polokwane namuntlha hi ri la studio 1 amasingita mall a ni famba na Sunduza wa ka Minga hi famba swin'we ku fika sweswiwani sweswi nongonoko lowu landzelaka i dzumba na mina hi rito ra Ike Ngobeni kasi a studio xa hina leyi ku na tatana Ncindani Eric Mabasa hi yena loyi hi fambaka na yena tanihi muhumelerisi wa nongonoko wa Afrika wa vulavula kambe ke ku ta sungula ku va na mahungu ya misava lawa nga tata hi nomo wa Cecil Lilian Hlabangwani andzhaku ka sweswo dzumba na mina andzhaku ka sweswo xipano lexiya xa jaha na tintombi timbirhi xa vananga va mi tisela nongonoko khoma ndlela mana siku leri mi tiphinani tata eka Malamulele eka Mila ku ya fika eka Matiriyani Tshama na hina eka 91.3 FM. Munghana lonene